bwtharjago. Porman bo jotono tongo, bini yagrok jotono kosom kosom, bo bono bwtharjago. Bai khe saimankha bwtharjago? Bo tangwi saimano hwnkha khe chwng, bo age oro dormo mwnai hinwi khajak o bwrwi bai, dormo mwnai hinwi khamani yagulo o bwrwi tha thango, ako o borok phone khailaio, kok salaio, o bwrwino bo chwng domki humki rwkha, nwng phone bo kok ta sadi bo bai hinwi bo domki rwi phano maniya. Tei o bwrwi dormo mwnai hinwi ya thangmani yagulo bo mai khurui charuo, twi kharuo, hai khaio, irai khaio, bwsa khui tukuruo, bini tongmungno alka. O bwrwino chwng tabuk waisa mana khaimani, nwng dara khe darani mote tongdi hinwi o bwrwi daily no phone kha khaiwi bono ringo. Chwng bono onek bar nachomjak, nogo phai hinjak. O bwrwini mung tamo? O bwrwini mung khe Rina Debbarma, bwsala masa tongo. Bo jagani bo khe? O wngkoni Debrani. Debrani. Yang Jangila Debrani. Je jaga phai thwibaima to ono hachal obo bai to. Omo bai hingka hingke borok dormo hano khalaimani, o bwrwini mung khe Rina Debbarma. Je jaga thwibaima jaga khe saidamano? Saimano, Debra. Debra. Buphuru simi kwma mani aswk? Buphuru simi kwma khe miyan theke kwma o, miya horni theke. Bono kuno khoj khobor da nani? Chwng bono khoj khobor najak, bahut bar call khaikha, bo haiphano chini call receive khlai maya. Nwng khe bini tam kwlai? Ang bini baini bwsajwk. Boroni? Digo Debata Parani. Santikala Ashramni. Tabuk nwng tam nai? Chwng tabuk naio hwnkhe je bono bwtharnai, o bwtharnai borokno chwng sasti rwna nanaio. Masano hostelo pori rwui nai tono, Binapani hostelo bui hai rang ri kwrwi tom tom chalogwi pori rwnani, Binapani magnang hostelo pori rwo. Bui hai pori ri maya hwnwi tei mangnwino Jirania Khola sa wngo high secondary school o pori rwo, pori ri maya bui hai rang kwrwi English medium rogo pori rwnani. Bini bwsani upai tabuk tam wngnai, o bwrwi da bini bwsani upai khlainai. Bwsa ma bwsa? Bwsa pajona. Bwsa pajona bini masa dud chanai tongo. Mangnwi wngko class 1 wasa, 2 wasa, iko ta masa class 10 o. Bebak bwsa chikon chikon. Bihik bo da tong? Bini bihik bo tongo oro. Bini bihik ba bini bwsai no nukha kheno tabuk lengwi tongkha. Bini to bini bwsai sara tei kebo se kwrwi hingka hingka. Je thwinaini mung khe tamo? O thwinaini mung khe Dipu Debbarma. Bo khe tamo khai? Bo khe tom tom chalogo. Tom tom chalogo. Bo buphuru phaiya hai rok thwipaikha abo saimaya. Ang haino phone khai phuru wngkha khe switch off manjak, bono sakno se mana khaikha. Ta thangdi, ta himdi, nwng aro bachiya, buini khwnama bai kiridi hinwi. Bongni omtwi jatma, ang bwtharlaima mang se khwna o, ta thangdi hinwi ang. Tamni twi bwtharna hinwi, tamni twi? Oroni bwrwi bai agi phuru hano hano hinwi kok banglai paijak, bichar achar khe se rang poisa rok ri paijak. Erpore a bwrwi ta se kariya. Phone khaikha, hwnkhe ang hwnkha, tam tai naikha, bo mwswk rang nangkha, hwnwi ang swngkha. Swngmani abo bini babu bo hwno, buino ta hwndi, ani sudu ang kha thangma bagwi se ano hai bo khai. Da kon am am par khaikha, tai ta thangsi ta himsi din bo thangwi ani bo sikha. Or khe phone mang, phone mang, phone mang, thas thangli ya khaimang, khaimang khe phone. Sab phone khai ya, okay. O bwrwi. Hingkha khe ang phone sim swbai khikha. Sim swbai khikha hingkhe borok rok malai o khwna. Malai kha hingkhe phone number nai khiyoka. Hingkhe ta khe o phone number bai mang soi lakha hingkhe ang miya sari thangkhe twiyo 3ta 2ta rok khwna thwi tongphuru o bwrwini number, o kok phaikha number. Nuknai se hinwi delete khai rwkha ta ang. Erpore bole horo khata khai laikha, tamo wngkha, phai sok bai hai khna kha. Koita somoi horo phai phaimani? Ang nukya horo pho, ang bo jarwa rokno tuna hwnkha Kajraina o, 10ta rogo phirok khna, khe 11ta rogo hai gotona ang switch off phone khaikha. Emni khe bo tam khai? Tom tom chalo tong. Chwrai rok khorok bwswk tong? Pajona. Tabuk tak tam nai? Actually, mai aibi khobor mankha je khoroksa Belbari o kwthwi kwlai tongkha. Boni onusare chwng police team phaikha. Phaimani pore oro nukha boni bumung Dipu Debbarma. Bo je boni nok yang Santikali dige. Pore oro je Belbari para bai besi chalaiya. To nailaikha, dead body nailaikha, naimani pore tak to kuno body o kuno injury mark rok maya kho. Tarpore chwng naiyano bo postmortem khlaimani pore bad baki tamo. Bo hai rok ma tong sir oborok je bono murder da khaijak kana bo bahai. Murder da khlaikha na bahai wngkha bono to jodi se kuno injury mark maya ba chwng tabok aswk doubt o tongo, ebong bad baki jo PS, PM khlaimani pore tarpore nukjano to. Final. Emne bo thai jaga o sir? Jaga khe? Bo to Belbari, Belbari, Belbari omo. Tabuk chwng postmortem khlaironi bagwi chwng tabuk bebosta khlai tongkha.